Halleluiah. Lungdam ei, tuni-in ah Topa'n 2021 kum Pentecost ni a vei, 1988 vei hun hoih tak hong ngahsak man lungdam ei, ka sa Pasian hehpihna ka phat hi. Tua man tuni-in hong pai mimal khempeuhte zong Jesu min tawh hong nusia ing. Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih laitakah Pentecost pawi hong simte zong Jesu min tawh thupha pia hang ei. Kaite khawng ka muh takte hih upna deihtakin hong tel leh lukhu kangkhu in hong pai vau ven tawh. Halleluiah. Ka mai ngah pen hi in maw, amah pen lungdam huai sa ing. Tuni pen Topa'n ah gualzawhna hong piak ni hi in ah, guai maw tawh a pualamate, a pawi simte, lawmte kiteek tangsak thei peuhmah in maw. Hun tampi tak zang to bang hi in ah, a hiang kei ka kehnepna mahmah khat om e. Nidang a nai 5 ciang khuazing, tun nai 8 ciang khuazing nai lo hi ciang maw. Tua kei ciang, tawmkhau nong suto neknek ding ah, laimai giat ka kigin hi in ah, laimai li hong suah leuleu veng in ah, tom lel inteh. Lungdam huai sa ing. Tua ciang no hong pai mimalte zong a thu a ngai, hih lai a thu ngaite hong paite bel mau, mi picing vive hong kikhawm, mi picing lo hong kikhawm khol lo hi ei. Tua ciangah thu ngai zong siam ding ah, hun sau ta leh sau a sa tuan lote hi in maw, hihte pen thu gen khial ta leng leh, a mawhna maisak zo dia no hong ngak tingteng ne uh ciangah lungdam huai sa ing. Ka taksa hat het loh laitak hi in ah, bang le bang leh Topa'n hatna hong pia in ah, ka lungdam a, lawmte lak ka khiat nuam khol kei a, Pasian hatna muang nong ding ka hi hi. Tu laitak bel maituh nei leng la, a nui seisai khat bulh leng ka ut hun laitakin ka nuih suak mel lo ve, koi ci dan. Maituh khat nei leng nui seksak zel leng hoih ding dan khat in ah. Maituh bel hisap ken ka lungsim nuinui, ka mai a nuih luang ka lungsim nui lele. Lungdam huai hi. Tuni-in Lai Siangtho i sim man ah Pentecost pen muak ding lunggulh mahmah ka hih ciangah, Muan Lian le Sun hong pai hen la, a dangte a van kim kei in maw. Sun ho hiah lan va lai la. Muan Lian hiah laitakah saki hong tumsak hen la. 1988 pen a ma lai takte nambat 8 cing in ah, tuni-in Pentecost ni Kha Siangtho nasiatakin muak ding hi hang. Muan Lian ka vei lamah tutal ki giat vei hong tum ding a. Sun ho pen ka taklamah lan. Hih lan pen Zomite a ding a, ei Nashville a ten pawlkhat hong let khan khol lo om in, ken zong aana tawh hih lo hi ing. Israel khualai zanga thupha ka va khin na ngiat. Hi in ah, siampi puan tawh deihtak a tuni hi ning ka cin ka lungsim ah, kei zong sawh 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 hi teng hong lut in ah, a hun zong lah sawt sa het kei un la, a sawt hang zong phamawh lo mite in sum tampi tak, pai tampi tak bia, zan na leng uh a, Zion nemte pawl a lungsim nem dek a thukim a, hih teng hong suah hi liang ahih manin ah, tua man tuni-in launa ding khat beek om lo hi. Topa kiangah tuni-in ah hiah, i vekpi in ding ding ut ing. A dawng sau lo lo in ah, hiah. Nang pen hih lamah, hih lamah, hih lamah, hih lamah, taklamah, hih lamah. Tua in ah, dena ka cih, 1988 pen, na malgawm lo cin giat pha. In ah, tua teng tuni in ah, Pentecost vangliatna ahi zongin, cidamna thahatna ahi zong a lamdang mahmah in tuni in ah, Topa i Pasian pahtawina in, Kha Siangtho pahtawina in, Muan Lian in ah, lawi, tutal ki giat vei hong tum ding. A tum khit takte Halleluiah ci-in ah lan pen khat vei ta van ding. Takte Halleluiah takte nih vei. Tua bang dan in ah giat vei hong tum hen o. Halleluiah. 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 Khatvei lai. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen, lungdam ei le. Na vekpi na tu kik vo. Tuni nong pai mimal khempeuhte tungah Topa in Pentecost vangliatna a thak hong tungsak ta hen. Pentecost vangliatna om kei leh hih pawlpi a ding thei lo hi. Pawlpi zong a ding lo ding. Kha Siangtho hong pai kei leh pawlpi ding lo ding. Kha Siangtho lo tawh pawlpi a kiphut hi lo. Kha Siangtho lo tawh Pasian na a kisem thei lo. Tua Kha Siangtho lo tawh bangmah a kisem thei ngiat lo ahih man tun Kha Siangtho vangliatna tun na Topa Jesu mahmah na a nungzuite kiangah na ngak un a cih Lai Siangtho Sawltak lian 1 a neu 4, 5 sim ciangin ah Jerusalem pan paikhia loin Pa thuciamna na ngak un. John in tui sungah hong baptai a, Kha Siangtho tawh a sawt lo note hong baptai ding hi. Sawltak lian 1 a neu 8. Ahi hangin note tungah Kha Siangtho hong kumsuk khit ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem khua pan a kipan Judah gam, Samari gam, leimong khempeuh dongin ka tettite na hi ding uh ci hi. Zawng Masa lian 5 a neu 6, 7 sim ciangin ah tui le si tawh hong paipa Topa in Jesu ahi hi. Tui bek tawh hi loin, tui tawh ahi zongin, si tawh ahi zongin hong pai hi. Sagihna, a neu 7na, Kha Siangtho in tetti hong pang hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in thuman thutak ahi hi. Bang hang hiam cih leh tetti pang thum om a, Kha Siangtho, tui le si a om a, tua thumte pawlkhat bek ahi uh hi. Pasian kammal i simkhak Topa in tan ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni in sanggamte, Zion Kapute innkuan sungah lungdam huai mahmah hi. Ama gen mah bang, amah bek na sem mah taleh khua zongah a thupi mahmah Pentecost ni pawipi bang a khamsak a, leitung mite sum tawh a kilei zo lo kha mangthang, Jesu min tawh kibaptaite Jesu Khazih silh cia mopuan a silh ngiat 43 bang i muhkhak man Pasian hehpihna i phat hi. Hih in pen leitung sum tawh kilei zo lo, tuni nai le amah zong a theih zah in ah sum lapgimna le hong pia lai in ah, siate na le hong zahtakna hong pia, ka lungdam mahmah hi. Ahi hang hih leitung sum tawh a kilei thei lo, tun lai pen i theihsa mah bangin hun sia hun lauhuai mahmah ahih manin ah piakkhiatna, sepna, bawlna nasa taka i pansan i lak dingin ah Jesu min tawh hong hanthawn ing. Na theihsa mah bang ka sanggamnu, tayavuan lo ci diam aw, laitui te pau le phiatlan hong tawn nong sih takteh a sepsa tampi takte ka ngaihsun a, sum le pai hawmhawm mah in ah pension zong a sang ahi a, pension sang na leng pen hawm cih takin hawmin, amah bel thusiam ci diam, kei suak taktakin ka om nuam a, inn na leng ka tate dih inn bang ia 400 khen e. Sia Sangpi in ah ka nu in sap ka la kei cih bang dan, sap kei mah cih bang dan a, a suahtakna hi in ah sum pen 4,000, 5,000, 6,000 khawng mah cian lai e. Tuni in sanggamte aw, a cian ding tampi takte zong om kha ding. I sep ding a kilawm bang sep ding om ding a, i sep zawh ding zong tampi tak om lai ding hi. Tua man tuni in ah Pentecost pawi thupi tak hong la, Zion Kapute innkuan tungah Topa in lamdang takin thupha hong piaksak ta hen. Tuni in laitak Pentecost cih pen i theihsa mah bangin ah ni 50 ni, bang ia Topa Jesu pen leitungah sinkiu a thawhkik zawh ni 50 ni cin nge, amah ni 40 tak ciang van kah Kha Siangtho ngaksak in ni 10, tu ciang ni 50 Pentecost ni tawh a kituak ahi a. Paisan pawi, Israelte Egypt gam pan paikhakna ni 50 a cin ni ahi a. Tu ni 50 pen a thupisak mahmah in ah, teita a nak dawn den uh. Topa Jesu mahmah zong leitunga mihing bang om lai-a a dawn den khat uh Pentecost ni Paisan pawi pen nasataka a dawn den ahi a. Tuni-in eite Paisan pawi a dawn thei dingin le Pentecost in a dawn thei dingin Topan thupha piak man Pasian hehpihna i phat hi. Pentecost pen a thupitna pen bang hiam cih leh Pentecost a kici pen Kha Siangtho hong kum ni ahi hi. Halleluiah. Kha Siangtho hong kum ni ngiat ahi hi. Tua ciangin ah Nipi ni zong tawh kituak a, Topa Jesu thawhkik ni zong tawh a kituak ahi hi. Ciangin ah tua bek tham lo in thuciam, Lai Siangtho sung ah Pa thuciamna ngak uh ciah tangtunna ahi a. Tua man tuni-in ah pawlpite, a pawlpi a phut Topa Jesu ni suangtung ka pawlpi ka lam ding a cih a phuh ni, tuni a kiphut kha pawlpite, pawlpi phuh ni zong ahi a. Tua man tuni-in ah hih thu thuk tampi takte paikanin Pentecost ni tu a zang to thei man Pasian hehpihna phat hi. Tua man tuni-in ah hih laitakah leitungah Kha Siangtho tawh Pentecost ni-in ah hih khangnote in hong sim mah bang Kha Siangtho hong kibuak. Kha Siangtho hong kibuak man Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah thu vaikhak, khak vaikhak, Pa min, Tapa min tawh Kha Siangtho min tawh na baptize un la, thu pen ka ciam, thu ciamnate khempeuh na zuih nadingin thukham khempeuh na zuih nadingin na cin taya ho din deih hi. Kha Siangtho a hiang pai phot kei un, pai pah kei un la, Kha Siangtho na ngak un. Pa thuciamna Kha Siangtho na ngak un. Kha Siangtho hong tun takteh a lamdang mah thuman thutak hong pulak dia, na theih loh thu khempeuh theihsak dia, Pasian kei, Topa Jesu in kei ahihna hong kilang ding hi ci. Tua man hihte amau ngakin lawp mahmah in deihtak ngak hi. Amau zong pai, tu laitak pai kha nuam mah taleh Topa Jesu in pai khak so ding phal lo hi. Tua man sanggamte, tunin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptize un ci-a a sawl khit tak ciang amah van a lengin ni 10 ngakin, ni 10 lo, thu a ngen ngel uh a ni 20 takteh Kha Siangtho hong kibuak a, tua ciang amaute in Jesu min tawh hong kibaptize ziahziah pan uh ahi hi. Tua man tuni-in ah Kha Siangtho ngak lopi-a ahihte in Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh na baptize un ci-a tacin tuin a Kha Siangtho ngak man lo a, tu tawh na baptize kha hi. Ni 10 na ngak leh amah zong thei ding ven. Kha Siangtho in theisak lo, ngak lo hi. Tuni laitak ah hih pawlpi a pualam a omte ci hong pawisimte in ah thu hoihtak na ngai un la, na nek zawh loh ding uh zong hong gen sawm keng in, na nek lau amah leh a guh amah leh na kheuh le uh cin, a guh ngek a sung om in, Luseite khawng mo thak na leng tu a guh ngek sung khawng a kheuh valval lai ve. Tua dan ka om thei deh manin ah, ai laitak no pen i ngaih, thu i ngaih tak ciangin a i pa en a ngai, ei kei leh a pawlpi en a ngai, ei kei leh ma lam peuh nga vengvang a ngai ci khawng om thei in ah, i et dandan tawh i sut dong kisai a thu a kingai kha thei ve. Kha thu bek tawh ngaihsun le kha thu a ngai, kha thu hong gen le kha thu nuam maw? Kha thu ngai kei inla a kha thu lo, kha pen si le sa tawh kitaisai lo, ki-opposite ci ning ei maw? Ki-el ngat ahih cianga kha thu hong gen tak a sa tawh i ngai a le bel a lut thei lo hi. Tua man tunin Pentecost Kha Siangtho hong kibuak takteh Kha Siangtho amau, Kha Siangtho a ngak man deh ta thu na ngen ngen a Kha Siangtho ngak in, Topa Jesu in paikhak ding phal vet lo. Nung in bel ningkum mai ta a lockdown, stay home, don't move hi lai maw? Stay home, don't move. Lockdown ngiat ahih cianga tua lockdown laitak pai khate pen a fail hi lel maw? Tua Kha Siangtho ngak lo a om ding Topa in deih lo, na thupisak lo mahmah. Kha Siangtho hong tun taktakte Kha Siangtho in bang tawh gen hiam? Na theih loh thu khempeuh theisak le cih mah banga Peter-te a lau deldel khate Kha Siangtho a ngah ma uh a, Jesu zong amau thei tuan lo hi ei. Pa cih zong thei lo ve. Philip bangin Pa na ci hong lak in ci mai e. A Jesu zong thei cian tuan lo. Lampi kei man thuman thutak hi, nuntakna cih zong amau thei tuan lo. Kha Siangtho a theih, a tun mata a theih vet lo e. Kha Siangtho a tun tak ciang Peter-te a lau mahmah a om deldel le Kha Siangtho In a tuam takte hangsan tak cihta hangsan mai. Numei khat in ah, nang pen huan sungah Galilee mi, Galilee te lakah Jesu tawh kipawl ve ta cih leh, ken tupa thei keng a ci Peter zong. Mun khat ah pai leuleu in mei a awi a leh, nang pen tute tawh kipawl ve tawh a cih leh, thei keng cin thum vei dong a nial taktak a khuang ca zin ahi ve. Pentecost na Kha Siangtho hong kibuat takte, Kha Siangtho cihtakna, hansanna, thuman thutak tungah om takte, na thau uh Jesu, Pasian in ah Topa le Khrist suaksak hi ci ngiat hi. Halleluiah. Topa le Khrist suak ahih leh, tuni in ah, aw, eite a Topa that hi leh koici dan mawhna mai thei diam takte, na mawhna hong kisik kik un. Na mawhna mai theih nadingin Jesu Khrist min tawh hong kituiphum le cin, hong piak Kha Siangtho na ngah ding uh ci. Halleluiah. Tua man, tua bang man tuni in ah mi 3000 kibaptai in ah, Topa Jesu in Johan lian 3 neu 5, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho a suah kik lote Pasian gam sung a tum thei lo ding ci. Tuni in ah tui le Kha Siangtho tawh hong suak kik bek tham loin, ei pawl hong suak hi lai ve tu ta pawl. Halleluiah. Man vat lo ni bual. Halleluiah. Khatvei ni ah Tulsa pai in ah, Sia Khual Pun, Sia Michael, na ihmu thei na vuam cin. Zam a ing ei. Na ihmu thei na vuam? Sia Michael hong cin, zam a ing ei ka cih leh, thei vet lo. A den tak ciang a, zan thapai a lawmte zan hakin sala sasa awng awng a cia tu, ihmu thei keng ka cih nuam lai. A den tak thei tak ciang nui gawp ngei ngei. A tu Pentecost na tui le Kha Siangtho hong suah kik bek tham lo va, ei pawl hong suak hi lai va tu khempeuh. Topan minthanna tang ta hi. Tua manin thuthukte Topan ah a thei dingin ei tetti dingin Topan eite hong deihte hi. Pasian hehpihna phat ing. Tua man tuni in vantung ah Jerusalem khua thak, Jerusalem khua thak i tun theih nadingin, eite pen a sawlkar dung gen leng tui le Kha Siangtho tawh suah kik a kisam ahi hi. Ta upna khat bek, baptaina khat bek, Pasian khat bek, Kha Siangtho khat bek cihna, baptaina zong khat bek hi. Topa zong khat bek hi a, thum zong hi lo. Pasian zong khat bek hi in thum zong hi lo hi. Tuiphumna zong khat bek hi in thum zong hi lo. Tua thu thukpi tak Topa in ah tun eite tungah hong kemsak a, sawltakte hong lai na takin tua thu hong tangko in, Jesu Pasianna le Jesu min tawh mawhmaisakna, Kha Siangtho baptaina deih tak hong gen hi. Topa Jesu a nungzuite kiangah, Topa Jesu a nungzui sawltakte in pen Jesu min tawh cina damsak hi, dawi hawlkha thei hi, miphakte hong damsak hi. Ahi hang amau tua bangin na sem phangphang pah lo a, Kha Siangtho na ngak uh hi. Kha Siangtho na ngak un a cihte lakah sawltakte ahi hi. Sawltakte in dawi hawlkha, cina damsak, miphak na leng a damsak ziahziahte ahi. Ahi hang amau sem pah lo in ah Kha Siangtho na ngak un a cihte lakah a sawltak tang a pa ahi hi. Kha Siangtho na ngak uh a, Kha Siangtho in a sawl mah bangin amaute hong gamtak takte, mi Pentecost ni a mi gam 10 le gam 7 pana hong pai mite in amau kam bangin a za ci ve aw. Tulaitaka a kamlet interpreter a sem pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho ahi hi. Tuni mahmah zong tuni a kong thugen pen Pasian a interpreter a kha tawh hong theihsak kei leh a kithei khol lo thu tampi tak zong om thei hi. Sanggamte aw, Pasian Kha Siangtho ngak un. Kha Siangtho tawh loin bangmah kisem thei ngiat lo ahi lam tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Sawltakte hong lai taka Pasian thugen, Jesu min tawh baptize ziahziah, deihtak a hi takte, mawhmaisaknate lai, Jesu pen Pasian ci deihtak tu gen, citak gen takte, mi tampi takte na a nungzui uh hi. Sawltak lian 3 bangah hoih kici kawngkhak kiangah a nu gil sunga khezawsa a suak, a suah tunga tai thei lo. Lim gen lo mahmah. A suah tunga tai thei lo. A suak tunga bel a cidam zong a tai thei khat bek om kei maw? Uang gen deuh maw tua bel? Pite khat a khan a tom mahmah a neu lai na si a cih tak bang. Tua bang dan a tunin Peter te John te nasepna mah hoih kici kawngkhak kiangah Khutdawh ngen pen a nu gil sung pana khezawsa suak ahi a. A kum zong en taktak kum 40 val hi ci. Ong en sin aw ci taktak mah zong. Pia sawm, pia khat piak nih bek. Dollar 1 dollar 2 bek a luat di sakha di ve. Koten ngun lom kham lom ka nei kei uh hi. Ka nei uh na kua mi zi sum dah tho na kalsuan cin dam hi. Topa minthanna tang ta hen. Deihtakin Paul mi tampi takte hong piangthak tu kitak Sawltak a lian 4 bangah mi 5000 bang hong piangthak leuleu hi. Hih peuhmah ciah siampi liante laitheite nah deihtakin ah hong taih uh a, hihte pen Jerusalem khua sung ahi zongin a pua ahi zongin tuni-ah amau a thu thang khin ta hi. A vekpi in kham diang, thatlum diang ci-in ah a gel laitakun Peter-te John-te manin ah thong sungah khum hi. A zing khuang vak takte siampi liante nah bang le bang le hihte thu khen nuam bang cin a va sapsak bua le thong sungah na om nawn lo. A mun dangah Pasian thu na gen ziau lel. Halleluiah. Pasian thu na gen hi. Tan nai vel a tawpna tak ciangin ah deihtak thu a khen uh teh, no khia kua thu kua min tawh bawl nei uam cih leh, na thau uh, nai khua mi Jesu min tawh thu a gen uh, nai khua mi Jesu thu a gen uh a cih takteh, hih thu gen nawn kivet kei uh a cih takteh, tua leh kong dong le ung, Pasian thu man dih kilawm maw, note thu man dih kilawm maw ci e. Ka muh, ka zak uh thute gen lo in ka om thei kei uh hi. Kote pen gentheihna haksatna nong thuaksak uh leh Pasian hangah thuak dingin kote Topan hong khuanpih uh man ka lungdam mahmah hi ci lai hi. Topan minthanna tang ta hen. Tuni sanggamte aw, hih Pentecost kha kici pen a lamdang mahmah, mi tampi takte tungah tu laitakin zong Pentecost ni a kipan tu vangliatna a kipia hi. A hiang tu hun ciangin ah, tu bang danin ah, kha in ah, losia, cina daman a lamdang bawl ziahziah pah om lo hi. A hiang na kipiak, i kipiak dak ka leh Topan a lamdang takin eite tungah tu ciang dong a na sepna a man la kha nai lo hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni laitak Topa thusim tampi tak om a, sawltakte hun lai bangin ah a lamdang takin ah kisem lo ahi hangah tuni in ah hih thuman thutakte deihtak a kitangko ko ahi hi. Hih sawltakte thupna pen tak en uh takteh nasiatakin ah a kilangdo ngiat hi. Tu laitak mah zong a sawltakte omna ko bang a kha lamah ka kalsuan cil khawng uh a, mite in thu hong sim lo, i pate in a leng den a, i a zan ka pua gen mah banga inn luah zo kei ni tong cih leng kei pa, ka pa bangin maw. Leitung dana ka pa zong a kihausak pen sakol 17 khawng a neih laitaka kei kha nasem a leng kha kaih cianga, tawmna tak cianga Topa in hong khel. Halleluiah. Zen ka pu pen Zebet in a khel lai-in a sanggampa in zong thei lo. Kha Siangtho a thei, a Kha Siangtho khel takteh a leitung mite hong a thei lo hi aw. Hong mudah lai hi ve sanggamte aw. I pianthakna tuamtuam in Zebet a pianthak lai pen haksa mahmah dih hi. An tuk takteh Topa lam hong khel takteh, Topa sung hong pianthak takteh a lamdang mahmah in tawntung nuntakna dong ama lampi kikhung ahih manin Topa in gualzawhna tampi tak ngahsakin tuni bang Pentecost vangliatna a muakin a innkuan un sum le pai tampi tak tawh hong dawn theih man Pasian hehpihna i phat hi. Tua man tuni in ah hih laitakah i thu en toto leng tu laitak Jesu pen mawhmaisakna le mawhmaisaknate, Jesu min tawh baptainate nasiatak sawltakte a na tangko uh hi. Jesu Pasian na mah tangko uh hi. Nak tangko lo mahmah ih cianga amau pen bang cia vangliatna niam cih leh Pasian Kha Siangtho vangliatna tawh kidim ahih ciang a tuntunna uh ah mite cina dam na lamdang tampi tak a bawl ahi. Tua man sanggamte, ei zong Topa dingin a deihtakin kipia leng Topa in gualzawhna tampi tak hong piak lai hunte zong kei zong tawmtawm Pasian vangliatna ka muhmuh laite khong ka ngaihsun kha mahmah. Tua sawltakte pen mipil misiamte, mithupite khol lo. Lai Siangtho sangkah zong ci lo hi. PhD hong zong khat bek om tuak khol lo hi. Ahi hang amau pen a sangkahna uh pen a neipa tawh kithuah hi. Halleluiah. Tua pen ka lungsim sung bang mah ci leh Luseite khualzin in ah gei-a tun takteh matpongten pala cin. Khatin pen a matpongten a khepna kitanin seh thum suah seh khat khawng pua, နည်းနည်းပါ နည်းနည်းပဲ ပါတယ် cin. Khat pan bel ma tong pen tua လူကိုယ်တိုင် ပါတာပဲ kei ကိုယ်တိုင် ပါ ci a ci a ci bang dan a. Topa Jesu pen a nungzuite a tai a tentanna uh pen Lai Siangtho sang hi lo hi. A sensa na mun hi lo hi. Topa Jesu ama ကိုယ်တိုင် tawh kithuah ngiatin kum 3 le lang a kithuah khit takte leitung mipil misiamte na sin zawh lo a theih theih lo vangliatna nasep theihna amau tungah a kihuan hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tuni hih thute ka sun ka lungsim ah nasiatakin ah Topa thu ah gualzawhna tampi tak i lak ding tampi tak om hi. Sawltakte i theihsa man Kha Siangtho tawh a kim dim luat man a nasiataka vangliatna a nei thei uh ahi a, a lungdam huai mahmah hi. Tuni in eite pen Israel mite pen Kanaan gam a zon lai-in Egypt gam pan a suahtak laitakin mi vanglian mahmahte, mi thupi mahmahte uh hi. Bang hang? Pharaoh mai-ah na lamdang 10 bang a lah khit tak ciangin a suahtaksak. Pasian khan kem lian a mai-ah Santuipi na leng vasatin mei le meikhuam tawh a makaih ngiatte uh hi. Vanglian mahmah, mi thupi mahmah hi. Ahi hangin ah sehnel gam sungah a sawt viang pai tak ciangin ah a Pasian uh mangngilhin nungngatin honkhat pen sihna thuak uh hi. Tun zong eite Jesu sisan a leite, Pasian sisan a kilei ngiatte hi hang. Pasian tate hi hang. A Kha Siangtho tawh ciaptehte hi hang. Ama min tawh baptai a, ama min a silh, mopuan a silhte hi ngiat hi. Jesu Khazih a silhte hi hang. Ahi hang tunin eite zong i totna lampi ah deihtakin Topa thu sungah nuntakna i kalsuan siam kei leh a tawpna takte eite pen hell sung na le a tung thei a sen dei ciang hi hang. Israel-te mah banga a pau tisa phauh zelte lam i theih din tun zong hong theisak nuam ka hi. Tua man tunin Topa sungah tha la tek ding ka lunggulh mahmah. Tua man tu bek tham loin tunin ah eite pen Topa Jesu pen hong paina pen si bek tawh hi kei ci, tui bek tawh hi kei ci, Kha Siangtho tawh cin a tawpna hong hial ziau ding ei. A ni nek theih theih baih theih na ding hong hial ziau ding ei. Si bek hi kei, tui bek hi tawh, Kha tawh ngiat ci-in ah ama ID, a passport pen, visa ID tawh bang hia, visa tawh ama ID tawh a sum tawh a kilei sinsen mah bangin tunin ah hih teng tunin ah Topa Jesu hong paipih ngiat ahi hi. A nak pan si le tui hong luang kha in ah ama Pasian, ka Pasian koi ah om niam ci-in a kiko laitak hong taisan ci-in a Pasian pen a Kha in ah, a Kha pai kha in ah tui si kha tu teng pen tunin ah i suantak i limkhai pen ahi cih pen phawk dingin ka deih hi. Sanggamte aw, tunin tui si kha pen tunin eite in i teel i ngah a leh tawntung nuntakna vangam a luah dingte hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua man tunin ah Kawl tangthu khat, nupi khat, sia ka gen nai tam thei khop. Nupi khat pen tapa khat a nei. Tangval khat hong si ci ve. Hong si tak ciang bang dah lo mah man kapkap mai. Kap lua kisa, sawt vei kap lua kisa a tawpna te a mittaw lai. Tua meigong nu pen mittaw lai ca cih na ci thei peuhmah loin sun le zan kapkap man, zan khat pen Pasian hopih in bang dia nang kapkap ni hiam? A cih leh kei lah tun ka ta si lai ka muan pen ka mittaw lai bang tawh kivak khong ding ki hiam? A cih teh Topa in hopih in ah na ta nungta le deih maw? Khambel deih maw? Ahih kei leh na mit vak ding deih ci e. A teelsak tak ciang a Pasian kha in hilh in ah amah zong ka pa thu a ngetnget a leh Pasian kha in hilh in ah ka ta khambel pua hong ciah mu nuam ing ci ziau. Halleluiah. A ta mit la vak, ama mit la vak, a ta la khambel hong ciah, hong thokik hong ciah lai, khambel hong pua lai. Halleluiah. Eite i luah nading pen khambel bek hi kei. Kham khuapi hi. Halleluiah. Kham khuapi i lut theih nadingin nang sisan a leisa, Kalvari mual sisan a leisa hi teh. Nang hong tat hong leisa hi teh. Tua man tuni-in tua bek hi lo, tui tawh mawhmaisakna dia Jesu min tawh a kibaptai hi teh. Si bek lo, kha mahmah tawh hong ciapteh ngiat hi teh. Kha Siangtho a nei lo mite Khazih mi kei ci hi sanggamte aw. Tua man tuni-in Tuiphum pawl a ka om lai-un, ka khanlawh lai-un, na up khit uh teh Kha Siangtho na ngah na uh hiam cihte, Kha Siangtho a nei lo mite Khazih mi kei cih khawng, Lai Siangtho ka kan uh teh a tawpna taktak aw, Jesu sisan bek kicing lo hi. Pawl dangte na kicing mahmah ngaihsun, a kicing hi leh Topa Jesu si ziau ding, mangthang lel ding, kigui ding, tho kik lo ding, Kha Siangtho tawh pai kik lo ding ve aw. Kha Siangtho ngak un a cih pen tuni-in ah hih khempeuh a pi sung dia, a kicing dia Topa in hong piakte Pasian hehpihna phat ing. Meigongnu mittawnu in a cihna i thei lo, a tawpna tak ciangin ah Pasian kiang thu a nget ta leh, khambel pua ka ta hong ciah mu nuam ing a cih takteh, a muhna dia mitvak, khambel la hong pua, ta la hong thokik ahi hi. Tuni Topa Jesu si a kiuai thokik, a Kha Siangtho tawh nuntakna le kha lamah kalsuanna, ama min tawh baptaina, Kha Siangtho a kamtuam paunate, eite cu a kimna ka le khambel lo, kham khuapi tawntung nuntakna, kham le suang manpha nam sawm le nam nih tawh a kizemna eite a tung dia Topa in hong deih hi. Tua man tuni-in ah Pentecost vanglian ah Kha Siangtho na ngak un a ci. Kha Siangtho a ngah bek dia Topa in ut lo hi loin, tawntung nuntakna dong paipih sawm a, Kha Siangtho ngaksak dimdem hi. Halleluiah. Tu Kha Siangtho a neite in pilna siamna, a thei lo thu thei a, Jesu theihna telta na picing to ahi hi. Tua man tuni hih Lai Siangtho thu le hih thuman thute i muh tak ciang tuni a Pentecost i dawn a, sate an nek tu i dawn tawh deitaka sum le pai bei a, nupa zan a lenga kiho ciauciau lenga i dawn pen a na dawn tak mahmah, Zion thuap nga bang pe nuam ang ei. Halleluiah. Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni-in a ngaizate khempeuhte, hih laitakah mannote, ai-ah, sian dei ia, tete vawlvawl ken na min thei lele. Ken tel e, ken tel lua e. Halleluiah. Tuni-in hih pawl lamah hong pai zel leu cin, khat veivei ka lamdan uh pen khawng hong sinsak nuam ve ung aw. Lamdan. Suai leu cin pen suai ngiat ding e. I suai leu te bang a mang thugen khawng kingaihsun kha maw. Dingin Topa gen thungen a lungdam kopna nei ziau ding maw. Thu dang om na guai. La pen a kisam lote pawlkhat om in ah mai kum tak ciang sam ding. Hong kisam le ko kei bang ka phuah tawm ka sak ding dawng nih bang om ding ahi ve. Patung bang lak dawng khat ka sak ma phuak man lai ding ahi ve aw, tua la saksak tampi tak om ding hi. In Topa kiangah lungdam ko, biakpiakna nei leng uh ting. Tuni in ah mai kum ah cidam, tuni in ah ningkum in hih bang dan i zang thei kei a, tu kum ciang hih bang kizang to in ahi hang a, siatna tampi tak i Kawlgam i pianna le i lamkiatna le haksatna tampi tak om mah ta leh Topa in hong gualzawhpihna hih laitak ei America gam a omte pen mi hampha mahmah i lam. Tuni in hih pawipi bang kham thei a, Topa kiang lungdam ko, biakpiakna nei in a tawpna ken a nek thunget ding hong khup leng hoih ven tawh maw. I vekpi in Topa kiang lungdam ko, biakpiakna nei ni. Halleluiah, Topa ka lungdam hi. Mai nipi Topa Pasian nangman hun eite ka ngah theih nading zongin, mai kum ciang Topa Pentecost Day-te cidam le nuamtaka Topa ka zat theih nading zongin, na tate tungah Topa na hoihna hong musak in, thupha nong piaksak ding hehpihna kong ngen hi. Kha Siangtho ngak dia nangman nong deih pen Topa Pasian aw, nangma kha tawh nuntakna, nangma thuman tawh ka theih lote theih ding. Topa, halleluiah. Halleluiah, Topa. Aw, eite Christian the Godfather, Topa, tuiphum na man lo, um na man lote, biakpiak na man lote a mansak ding Kha Siangtho na theihsak kul a, Kha Siangtho lo tawh Topa bangmah pia, Topa, halleluiah, kalsuanna om thei lo hi. Na tate tungah nangma nasem lianpi hong tung ding la, Topa, tuni a, aw le, Topa Pasian aw, Pentecost na Kha Siangtho ngak dia nong deih Kha Siangtho a kingah tak ciangah Topa, nangman thuman thutakte na pulak a mite tungah, aw le, Topa, sawltakte Peter, John, Paul-te mahmah in Topa aw, a theih zo laitakin nangman theihna tampi tak na pia, Kha Siangtho na kaipat takte, na bawl siasia Jesu in a ci a, Topa, Paul na leng a kipulak takte gualzawhna tampi na piak bangin Kha Siangtho tawh na tate hong theisak inla, na Pentecost, Kha Siangtho, Pentecost ni a Kha Siangtho na muat bangin na tate tungah ka theih lo, ka theih lo, ka tel loh thute hong telsak a, thupha hong piaksak nehpihna kong ngen hi. Tuni in Topa Pasian in Zion Kapute Innkuan in ah pawlpi mite le Topa tanau meltheihte, Topa nang Pentecost ni-in na Kha Siangtho nong piak, na vangliatna tawh nong piakte Topa Pasian lungdam in tum nguak a, Topa Pasian nek le dawnte hong vakna Topa nangman thupha hong piaksak in, a nek a dawnte hong taksa le kha lam ciat ma suak hen la, hian Topa Pasian kote Topa na tate mahmah a deihna lungdeih kicinna suak in thupha hong piaksak nung gualzawhpihna hong deih in. Siadan manpha tawng le i nai kuam Jesu na min siang lungdam ko in, Jesu na min ngiat tawh ka zangkhawm dih uh hi Topa. Amen.